Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Bu Susi di channel Susiful. Di video kali ini saya akan membuat obat batuk alami ya. Ini yang perlu kita siapkan itu jeruk nipis 1 buah, kecap merek apa saja, kecap yang kalian suka, terus tempat buat kecapnya nanti, pisau, sama telenan. Sebenarnya ini fungsinya buat motong jeruk nipis. Terus jeruk nipis kita potong ya. Potong jadi 2. Kita bisa pakai separuhnya saja ya. Kita peras. Separuhnya bisa kita taruh kulkas buat nanti, jadi bisa tetap fresh ya. Sekarang dimana-mana banyak yang sakit batuk ya, jadi ini perlu banget, apalagi ini alami, jadi aman. Kadang tenggorokan gatal banget, harus dikasih obat. Kita buang bijinya, terus kita masukkan kecapnya. Kecapnya secukupnya ya, pokoknya airnya tercampur. Air jeruk nipisnya bisa tercampur sama kecapnya. Nah, selesai. Kita bisa minum 1 sendok. Kalau merasa gatal tenggorokannya, kita bisa minum pakai sendok teh saja. Terus sisanya bisa taruh kulkas. Kalau tenggoroknya gatal lagi, kita bisa minum lagi 1 sendok teh. Karena ini bahan alami, tidak ada batasnya ya. Kalian bisa konsumsi. Sudah, sekian saja tutorial kita hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buset nih kolak.